Хӕдтулгӕты бӕрц Цӕгат Ирыстоны азӕй-азмӕ зынгӕ фӕфылдӕр. Дзӕуджыхъӕуы уынгты ацӕуын нал ис. Ӕрмӕст ацы аз фӕндӕгты ӕдасдзинады паддзахадон инспекци хыгъды сӕвӕрдтой 40 минӕй фылдӕр машинӕйы. Сӕ иумӕйаг бӕрц нӕ республикӕйы хӕццӕ кӕны 300 минмӕ. Фӕндаггон инспекци куыд зӕгъынц, афтӕмӕй арӕхдӕр фӕндагыл тыгуыртӕ фӕзынынц административон бӕстыхӕйтты ӕмӕ базарадон центрӕм хӕстӕг. Адӕм сӕ хӕдтулӕгтӕ кӕм не мбӕлы, уый уым ныууадзынц, ӕмӕ ма уый та уӕлдай аххосаг свӕййы фӕндагыл сӕнттӕн. Ӕдзӕсгом ӕмӕ ӕвӕлтӕрд шофырты тыххӕй иннӕтӕ зынвадат свӕййынц. Афтӕ хъуыды кӕнынц паддзахадон инспектортӕ дӕр. Фӕлӕ хӕдтулгӕты хицӕуттӕ семӕ разы не сты. Алы райсом цӕуын иу маршрутыл куыстмӕ ӕмӕ фӕстӕмӕ. Фӕндагыл ацӕуӕнтӕ нӕй. Уый тыххӕй байрӕджы кӕнын ӕмӕ мӕм уайдзӕф ӕрхауы.